Wi, e mo ena pou fer kone ankor, mo ena ankor mesaz pou dir. Yer, kouma mo rant lakaz, mo ser dir mwa aswar, hein, mo rant lakaz aswar. Mo ser dir mwa kouma vwazin dir li, gramatin vwazin dir li. Li dir li avan yer aswar, ti ena de zom, enn soular, enn sou, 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 sou. Ek enn droge. Droge la, li res kote vwazin la, lot kote. Mo dir, inn amenn sa soular la pou montre li lakaz, montre li semin, sa ki ete. Li pas lot kote par devan, kot larekoltare. Li vini, li dir koumsa, enn de misie vini, zot pe rod madam sekirite la kote. Li dir mwa, vinn rod mwa. Li dir, la, vwazin la, li dir, sa ki touzour dan sa bann leta la, kouma agresif, kouma sa, kriye, mo dir, ena bann moman, kouma dir, nerve, kouma pe demande kot madam sekirite. Lerla madam la, li dir koumsa, li dir li, bann kamarad dir li, vinn kot li, sa, tousala, parski tansion li rant enn kout dan lakaz. Li dir, non, li pa res isi, li. Zot inn ale. Lerla madam la pe dir sa bann dimoun la, move, move dimoun, sa terib, extra move, pa donn labous. Be mo pa donn li labous. Ziski, kouma dir, mo dir sa, sa sekirite ki al res Grand Baie la, li pe desann dan mo vann. Mo trouv li pe desann dan mo vann. Zisteman, mo dir li, kouma ti ena enn misie la, be dan gramatin kan mo vinn pran vann, mo vinn dibout la. Li diboute, li kriye, li dir mwa li mank ou direspe. Mo dir li, non, li pa mank mwa direspe, pa kantite direspe la, me bann fason koze la, li pa bon. Parski pena personn, sa ler la lor semin, li vini, li kriye, "Ta e, donn mwa so nimero, e ta e." Li fer kouma, mo dir li, ki'nn arive? Mo dir, zis enn fwa, ou ti dir mwa telefonn biro, ou pa ti ena kredi, zis sa, mo pa konn ou nimero, mo pa konn nanye, mwa, nimero biro, li ti telefonn mwa lor sa telefonn la. Par sa, si bann la pa'nn leve. Sanse li'nn rat transpor, li pe telefonn biro. Sa, mo pa kone ki so rol. Apre, mo ti trouv li desann dan mo vann. E mo dir li, ziska la, li koz bann koze koumsa, pa bon. E kouma mo dir li, sa nek li mont drwat ek enn vites koumsa. Ler li mont drwat, pran nek inn al dir, boug la vinn lakaz, inn fer enn ta sinema. Mo pa konn nanye la, hein. Mo pankor konn nanye, mo tann dimoun dir, dimoun vinn rod mwa lakaz tou. Aster, ki manier mo'nn arive, mo'nn al atann devan zot laport, sa bis la, li lor enn krwaze semin, hein. Se sofer. Zot negosie sa avek sofer, Fezal, e inn dir ki li pa pou kapav kit mwa kot Indian. Avan, li ti dir li pou kapav kit ou kot Indian, laba mem ki ou pick-up, pick-up point. Apre, li'nn sanze dan telefonn, li'nn telefonn mwa ladan, li'nn sanze. Be sa telefonn la, ena enn kart SIM, li anrezistre lavwa lor la. Zot inn tir sa kart SIM la, zot inn fini kokin la, lakoz kifer? Tansion enn zour, dir kifer ti pe kit li la, ti dir al kit li kot Indian. Kifer inn kit li isi, lerla sofer pou dir, non, me li mem li pou dir, si ena sa prev la ki sofer la inn telefonn mwa dan sa kart, dan sa telefonn la, dir ki, atann mwa isi la lor krwaze, pa atann mwa kot Indian, mo pa pou kapav parski ena enn madam res Kalbas. Be mo pa fer simin nek, mo pou fer Rout Rwayal, me mo pou ale, atann mwa isi andan la. Lor sa krwaze andan la, la vizavi zardin. Ena enn krwaze la, atann mwa lor sa krwaze la, mo pou pran ou la, pou mo pou retourne, mo pou al sot dan Rout Rwayal, mo pou al Kalbas, mo pou al pran madam la. Li pou fer simin nek. Sanse kan li fer Indian, li oblize fer simin nek. Zot tir sa kart la, zot perdi, be zot kokin kart la. Kart la, isi mem zot kokin sa isi la, mo panse bann Alpha Clinic, mo pa kapav met lame dan dife kiksoz ki mo pa trouve plis ki sa. Me zot kokin sa kart la. Kart memwar ki ena sa prev kot sa sofer la pe dir. Abe aster ou kalkile, pou li fini al ziska sa distans la. Pran sa kart la, zis la kot sa sofer la pe dir al atann li laba. Si lanket pou leve dime, pou dir, be, kifer sa sofer la inn al laba, ti dir aret li kot Indian, be ou pa kone, ou pa gagn tou fasilite, ou bizin gagn pey ou pou al kit dimoun la dan so pick-up point. Ou pa kapav dir dimoun la marse vinn atann ou lot plas. Lerla sofer la pa pou bizin al dir finalman. Non, be, entel ki'nn dir mwa dir sa. Li fini kone sofer la pou al denons li. Ziska zordi, sofer la pa letan parle, dir pou al aret mwa kot Indian, dir mwa al laba mem. Kot sa bann boug ki vinn divan laport, vinn lager la, divan zot laport, vinn aret mwa. Inn tir sa, inn kasiet pou sofer la pa al dir. Kisannla ki'nn donn li sa mo dord la pou dir, desann mwa la, kot sa group dimoun la, parski kot Indian, ena zis kann e pena personn laba, pa gagn fer latelie, li bizin dimoun pou lev lager atraver. Sa ki ve dir, li kone enn zafer pou al lwin sa. Li ena enn proze lor la ki sa pou al lwin, ki pou ena enn lanket pou leve apre la, koz sa zafer ki li pou fer la. Finalman, li pou al denonse lerla. Sa koz sa ki li pran tou so mezir de sekirite, li kokin sa kart SIM, kart memwar ki ti ena lor la la, li anrezistre bann lavwa, bann call, bann record ki mo telefone. Mo ti pe dir zot mo pe vini, depi eleksion Lamerik la, pou ena bann plan bien grav, agresivite, li kapav al ziska bann plan kot li pou organiz bann dimoun makiy bann anlevman dan krim makiye. Zafer la pou al kase lakour parski li Bougay Modisan pou reprezant mwa, sa ki ve dir kelkepar, kan sa bann orbiler ki li bizin viv, li pa'nn mor, pa'nn krim. Dan doub formalite, definitivman, si li pe servi Modisan, apre ki mo ena lak dese, li pou bizin rant dan Secret Act. Kouma li rant dan Secret Act, li kouver dan lakour atraver lofsor. Reste tre vizilan. Zot pe rod anlevman orizontal, parski zot pe trouve zot pa kapav amenn mwa dan zot lakaz, zot pe rod anlevman orizontal lor sa plan de reform la pou servi bann femel inposter lor mo medikal, fer mwa vinn krwar mo papa kouma zot fer. Sa plan la, li ena parski li'nn al bien lwin. Li'nn al bien lwin avek sa record la, enn prev ki kot sofer la pou al denonse pou dir li'nn gagn lord pou desann mwa laba, pa desann mwa kot Indien. Malgre mwa, mo pe dir desann mwa kot Indien. Li bizin aret mwa divan laport sa dimoun la. E dimoun la, kouma inn pike tou, inn fini vinn divan mo laport, inn pran not droge tou, inn fini vinn divan mo laport, pe vinn kriye bann madam ki res laba la, enn pe dir extra move, sa pa donn labous. Enn zafer, li pa'nn gagn okenn zafer, kouma li'nn koze dan lari, mo'nn galoupe, mo'nn al lor Rout Royal. Savedir li'nn fite, li'nn pre pou vinn lager, li'nn pre, li lor enn proze, lor enn plan ki sa, li pa pou fini ar sa, se ti, ti, ti zafer koumsa, li galoupe, li pe vinn par isi, li pe vinn par laba, dime li kapav pran kouto, bann tann lari, pe vinn tir vanzans, li pe gagn move kete laraz, li pa pe kapav tini, alor sa inn ariv sa lakoz mwa, sa inn ariv sa, sa inn ariv sa, sa inn ariv sa. Reste tre vizilan, se bann plan ki pe organize pou fer bann anlevman lor eleksion Lamerik, enn plan de reform, ena bann lafami britanik, Angleter osi ladan. Zot pe rod tronn Lotoman pou kontrol le tronn britanik, pou ini enn sel lerwa atraver lemond, apre larenn Saba. Lerwa, larenn, larenn Saba, lor kot Odisan. Normalman, drwa la pou enn fam, sa.